Ile nei tai au manino, male tai au toa Samoa le atunu pele, e toi o whalofa ma whātalo whātu papali ile nei la auto wauna. Ai mai se, o le tāpol kalame whai pēa, o motu ngā awha whātampa ua ai le polango. Wa lava, le tūmu musu le sa ililinga, o mata upu, e au ona o longo pui al inai, le tāpua i whawhongfonga malau sila mai moa Samoa. Ua le ngata i tāpua inga i whanua, ai o whawho mai o Samoa, i so se tafa, o le laulangi o lele, o loo sa ili malo ai, ma ai tau malele ai. Ua nopia i ai ma alalata i ai, ia, le pa ia o Samoa poto. Ma lo le whalau manuia Samoa, ma lo le pali, ma lo le tau atai, se ua wha ma lo le malanga manuia. Afio mai a, tala mai a ao ma, mariu mai oi Samoa poto ina maotani, se i toso le ta whala, se i monita i atu, se ngā pia, se oso, o le sa ilinga, ma le whātamsoali inga papari i le ngātai whare. Ai ale ngā uta ala ua, se tau maftanga, a oe Samoa i lau tāpua i whawhongfonga ma lau sila mai moa. Ma lo soifua, ma lo le whalau, pāwhitai i lau tāpua inga. Ai nei te au riungalua Samoa e, ma le tam tā upu ai mai se foi, o le autu o le launga papari i le nei li tampo ua ai le polango i le amatango le nei vai a sa le aso fitu le nei. O le masina lona lua o fe puali, lua afe lua sfuma le tonu. Fo i pēa le vi inga i le atua o sa pota, ia, ua folau i langi maa. Le soifu folau o Samoa, ai mai se foi, o lana taita i, a au i le ola whatau wao pari i lau tu o ona. Le nei ungu whai ei Samoa i lau tāpua i whawhongfonga ma lau sila mai moa i tāpol kalang. Wau tau sila mai ma mai mo mai. E oi. Ai wha mai lau tu o le launga pari i li tampa ua ai le polango i le aso fitu le nei. O Februari, lua afe lua sfuma le tolu Samoa. O le upu tau tino. I le sa i li linga le vava ai. Le tūlanga o lo i ai. Matanga luenga lo tā malo i tonu o Samoa. O le makua i kele o le au lulu whang. Heo. O le makua i ko kele o le au lulu whang. O le ngata ina latu lulu whangu Samoa inu fua o whapenama o fisa o sauwha ia. Ai o latu tau whai te tau foi i susu o le Povi. O le makua ko kele o le au lulu whang. Toi fia e te tau susu o le Povi. O nā lea. O nā lātou sa o loto ai lea i o lātou langona. Ma atu atu vale lo lātou manao. O lātou mimiti ina le mawhawhau. Sua susu o le Povi Samoa e malau tāpuenga. O le autulu nā o le launga pari i le tampa ua ai le polango. Wa au manatu ai Samoa e o te whaaso atu. O te tufa atu. Ia ua lava, lau tāpua i whaafongfonga. Ia manau sira mai moa i tāpolo kalang. O motu ngā awha whaatampa ua ai le polango. Samoa manau tāpua i ngā. Ai tele i whaafonga i tūlanga i pei ona iai le autu o le launga pari i tampa ua ai le polango malona o telenga. Ua manino i le nei vāsu sā tūlanga i se tasi o mata upu sa whapena, o na turi mata i ali tāpol kalange, ai a lau tāpua inga Samoa a mata mai lava le nata usangan se i mwai atu nei. Se i o mai le te au liunga lua le nei, ua manino ai le mata o le pai.
I tūlanga e pei ona whailo ai se finangalo. O le ofisa lo ia siri al ka nu malona ofisa. Ona o tūlanga e pei ona moli tai mai ai. E lana fionga le komisina o leo ma le matanga duenga o leo ina ia whaia loa. Ia ni moli anga. E whaasanga i le sunga i atu i la epasa i lele mani le ngoi. I ana la fonga. Tua inga. Safa pena. Ona ia tua i ai. Tau whaaleanga i nai ma tu mau lalo i nai. Ia le fionga le minsta o ngalung te tele le gāt nuu. E a fionga i a olo fiti mai. O se mata upu safa pena on ta pisa ai. Le tapua i whafongfonga Samoa, i le nā tausanga Samoa e se i o mai lawa. I le amutanga renei tausanga peitei ane. Ua manino le silsila i lana fionga i tamaitai loi sili o le tātu monono ofisa. E fōlinga mai. E leo iai ni mau anoa. E leo iai ni wha maunga tāua male anoa. E whaua wai. Ia tūlanga e pei ona mori tei mai, le matanga luenga o le leo ina ia whaia, ni morianga e whaasanga i sunga i atu i la epa. Ona, o lana tau whaaleanga. O upu whai malona whaato i laloina, ai mai se fōi, o tūlanga e pei ona iai, le alo ia ma le māwalungo to whinga, o le tātu ua e to tofi sa moai, e pei ona tūla i mai ei matangiolo, a fionga i minsta, ai mai se fōi o lana fionga le tamai te palmia, ai o le mta upu sa whaasanga tonu lava. I le minsta o ngalung te telo le tātunu ona o le fōwili. Le ta vale sa whapena, ona whapena, ona whātau inatu, o whaonga ina, e lana fionga i minsta o ngalwenga. Ona he le whaingo fia le ngalwenga. Ua manino lau tāpua inga i tūlanga, i le tāua. O lea fo i awala walawa feu ia inga. Te malanga inga. O asia singa. Ale fionga o i le minsta o ngalung te tele ale. E fōringa mai le mta upu i lau tāpua i whafongfonga sa moai. Ia ua mae ai fo i le tapisa. Le tualanga. Ai o se tali manino sa whapena. Ona tari e ai, ia le awa atu ma le au mai. Ona o lea ua tautino, le loia sili al gātu, malona ofisa. E le aingi mau marolosi, na tuina mai. E le ofisa o leo, e whaavai ai. Ia ni moni anga e anga i atu. I le sunga i atu i la epa, sa i lele mari le ngoi. Kamaro mai pa. E oi. Samoa male, tapua i whafongfonga le nei te au li murua. E le titil tu alanga papali i nei li tampo ua ai le polango malo tapisa. I tūlanga i le ano noa i o sori ngā tula fono u tula i mai. I le pa ia mane mamalu o le kātunu, i le tapua inga i whanua. Mafua isa. Mafua ono tūlanga o loo mai tau ina ai ma mori mau ina pea e mata pali i le whainga malanga no atu i Samoa. E leo wha i titia. Ai ua wha te leina. E tūlanga i le wha o ngaina e o tātou ngata o whala au whasai. O le ngata o le laula au o le maluana. Ai o le aisa ma le pautaleanga. O lo whapena o la whaonga ina e tangata o le tātou at nuu sa moai e maita wina i o lato winga. E whaalia i lea vaenga o le taulanga i le matamata ma le tuni mutai a papara. Talo whai. Aisa e o le mwhai ai e mtanga luenga o le leo. Ona lato whaia se sa ili linga mau tutu. A wale upu tau tino le tāpol kalame sa. O lo manino i ai le silsila le tanga luenga o le leo. Ai sa wale se i ai male I la tō lo whapena. O na la tō whausia.
ia wela au ona mal whaasaina i tātu, wa awhiai le soifua o tātu. Aisha, ua le titi ai ua tulasi. Whalawelawe o ngaonga sa moai, ua maumawai le soifua maleola o tātu. Ua tele, toa tu ngā. Ma whalawelawe matautia sa moai, ua whaonga ai, eisi tangata, la au ngalosi la tō te whao o ai. E manua, ai ale maliu, ua maumawai le soifua o tātou tangata. Ua manino tūlanga e pei ona. Whatino e stasi sa avea ma leo leo lo tātou usa moai. Ai na wha mawai ma sa wali ese, mai le matanga duenga o leo leo, ina wali a e tūlanga, o le sa ililinga, ale matanga duenga o leo leo, ile ovat ma le lua se fulu o leo leo. Na nga iai le sa ililinga, ma le susu e. I tūlanga e pei ona iai, wala au whasana. Ua mawai le soifua o se tasi o tausala o le atu, o se man tamaitai, o se leo leo tausala, talofa. Talofa i ainga mamatua, o sautanga, o tau ainga, a le tapu ainga i nuu mafioanga, i le tāua o vala awina, i nisi o tama whanau o le tātu, ai wau mai tua, ona o le matamataita. O le soli ngā tū la fono, e mafua mai i la au, mafua la au whasaina sāpua. E leititi, o se mata upu, e ao na mtua i sila i aila na fionga le minsta o leo leo, whalikui pui. Ai ala na fionga le komisina o leo leo, ma le matanga duenga o leo leo. Ia toi whaafo i mai le file mu o sa. Ia tole moli tai mai i loutou soifua whalau ma uola whatou baa. Le sa moa mātang o fia. Awala tau tinonga le tā porklami e sa moai i mea tupu o lava i taua i misanga ma fusuanga. Alo ma whanau ia o onga i tono le tātu. Tasi al whapungai. E mafua mai leanga ua o lava i le au tinifu. Ua lato mimiti ina. Ma whao ngā ina Samoa. Pauta whasai. Halu si tele le tā porklami ma lau tā pua i whafofa. Wai e i lato o lo whapena. Na lato tafu ina. Le afi o le ansala. Ona o fuala au whasai ne tono le tā nuusa. Wai e i lato. Ai sa o le mwhai ei. Le mtanga duenga o leo leo. Ma le ano noa i o le ipoti na saralau mai. I le nā tausanga ma tausanga atu i tua. Le whaatupula ia. O nei soli ngā tu la fono i tutonu o le tātu. Ai whalinga mai. O na o i lātou lava lātou te whao ngā ina. Ma whaaleanga i nai o lātou mawhau whau Samoa. O lātou soli ai i tu la fono. O lātou whao manua. O lava. I le maliu ma leo. Ona whatua mwhai leo na e sirisila ma o vāvāni. Wa tutu i lātou i luma o le whamasinoka. Mōri ta i lātou mwhai. Ma tui nātu. E whao ngā i ai. Le wharipui pui ko iki koru spun milion. I tanu malala li tengi. Samoa o se atunu u filemu. O Samoa o se atunu u. O lo i ai le whaamanuianga. Ale atua o Samoa. O le sisi o manga o le tātunu u Samoa i le lanu lau awa. O le ngata i le ngā utala i le ano noa i o whaamanuianga o le ele. Ai a le ngata i whaka. O le upu tau tino le matango fie le nā o Samoa. Ai a mawhai e li i mamalu o le tātunu u Samoa i le lato sa i li linga ma le suasuenga. O le tatalo ma le tawana. Ai o le tu umusu ma valvalusia o le whaka.
la fionga le komsina ma le matanga luenga o leo o tatau ona sei lunga o tatau ona matua i maua uma i lato o loo whapena ona lato tafuina le afi o le atasana ua mau tinoa tūlanga e pei ona iei le whamasnonga se tasi o leo na ia whao o leo ti i le tau sala e pei ona o tau a solua suma le valu o au kuso o le tausanga le nei e whapena on koe vala uina ai o le fisili ai sea u whawhaingofia i o tātou tangata no lātou whao o le maliu ma le oti ona tūla i mai lea mo lātou te tei o lātou moni ai sea o te tau ona iai se tūlafona e matua whaasala i nai i lātou o lātou whaia pia. Le nei ang sala, ma le sori ngā tū la whono sānoa. O le whasi o tangata. I tū langa e pei o nei ai, ono le matautia. O la au mawha la au whasaina. E tu tonu o tātu. Talo whai i asa. Whaimara au tū o le launga papari i tampo ua ai le pōlango i lau tāpua i whafonfonga Samoa. Ole au lulu whang. O le nata ia, ino lātou sāwha whai o lātou ofisa, ma lulu whangu i o lātou nufo o sāwha whai ai Samoa i matanga luenga o le tātu, ma ngā luenga o le tātu. Ai wana o lātou te tau o susu o le Povi. Mo lātou mimiti i lo lātou sa alotonga. Talo whai. E lei titi meo lo tupu mai ni tanga luenga o a onga, maanga nuu o le tātu nuu i temi i nei sānoa. O leu putau tino ua uma no tōwhia se tasi o tamari. E vea masi i o le mtanga luenga o a onga le tātu. O se tangata ua ato toa i aile i tōwhinga. Aile matamata le tāpolo kalame ma le sa i linga sa moa e wholinga mai. O ila tōu o lo whapena o na vea mawhisoa soan. Leo o vea ma ACEO. O lea fo i matanga dunga tele, ma le tā ua le tātu, ma nisi o fisa sinia i le matanga luenga wa o ngā Samoa. Na o fionga le minsta. E au ona. Mata i tu. E au ona sila tutoa. I tūlanga o lo whapena ona whaatino i tangata nei. Le tō whinga mana ngā upana. Te anga le uputau tino le tāpolo kalame. Wana ona sao whai. O lato lulu i whangu. O lato te tau fo i susu o le Povi. O nā rea. O na ngula lea. Ai ua le aisia ngā ngala. E ngā lulu e whatasi. Ma leo lo tai tai mtanga luanga. Ona o tō whinga ma wala awina. Ina ia whapena o na mati ai le tā ua o le wala awina. Ma le mtanga luenga o a onga manu o le tā mtalonga Samoa. Le luma na i manuia o alo ma whanau o le atu. Talo whai. Ua le ngata i Samoa i tūlanga i le mtanga luenga o a onga. Wa o lava le mtanga luenga tele o le soifua maloloina. O le upu tau tino le tāpolo kalame ma tau tia meolo. I lea matanga luenga le tātu. Sa tapisa o tātu wat nuu Samoa i tūlanga o le 4 miliona sa whapena o na fausi ai. I se tasi o whalemai wa vea ma whale o manu. E oi. I le atu whangaloa. Ua whalau i loa fo i se whinangalo o le sa vea. Ma whaulunga o lea matanga luenga i le tele o tausanga peita i ane ua whaamawai ma whaamutaina.
Wa ia tau tino ai, o lea lava whare mai sa whapena, o na whausia ina e le sa avea ma whaipule. O ano a maa mua i lona tūlai mai. Ai whaitau miliona. Tupe ale matanga duenga, o le whare mai. Ua manino i ai, le sasa anga i lana fionga le minista, o le saifua maloloina sa moa i le taimi nei, ua nga i ai mata le tūlafo. Wa i ai le sa i linga, wa i ai le susuenga. Ai sia, le sa avea ma whaululunga ma CEO, o le matanga duenga o whale mai. Ua whaumaina, mutaina lana au unanga. Wa tula i ai matu alanga ma ia whape mai a, e leo ni tupe ale mau. Na fausi ai, le whale mai sa moae ua mori mawina e mata o pepari, ua vea ma whale o mata. Whea o iai le sa vea ma whaipule, pe a whai o le sao. Whea o iai tiala vea o ia lea, o loo whape mai, le a usa le sa vea. Ma CEO o le saifua maloloina, i le tele o tausanga, ma le ano noai, o tupe mo miliona. Ale matanga duenga lo saifua maloloina, o lele o lo tausa ili te mili. Ma lona whao ngaina sa moa. Ai sia o le whao mai pe a whai, o se mea tō tino e manatu le sa tō tūlai mai. I le tofi whaipule o le a fo i tu malo, e ao ngā molo nai tu malo. So le sungai. Se so ia ko ke pe. So ia tō te lulu whangu. Mau tō pipelo whapea o iai le whaafonga tā pua ia Samoa. Tā u le upumoni. Tau te talai le sao ma le whamau. O ne ngalo i a te utou. O lo tā pua inu nofo le atu. O lo sila mio le atu, o lo whaafonga le atu. I le ano noa i o mea sa tutupu. Ma ua tutupu Samoa. Ia pae inga, manofo inga e pei on taita i aitu ila e pae, mai se foi o le hero pipilo lato, foi tu lai mai. I le foi o le tātu. Kama kasi lea, minska ku ila e pa safa pena, on eli tupe tutonu o le tātu. Tasi lea CEO sa eli tupe tutonu o le mtanga dua. Ele toi alos whamta. Ua tā le taimi tātou tutu alangai, i le whaau wha elia. I lau tāpua i whaafonga, ai mai se o tūlanga. O lo utia i pēi puawa le sāwaringa ma le wholanga. A sā moa i taimi. Wale ngata ia matanga duenga sā moa i le atunu pele. Ai ua sā lau fo i tūlanga o le lipoti o le sā ililinga ma le tamu whainga. A tā whainga malo utulai mai, ai mai se on mi stau tu pe mau al da nu tiu te ma la fonga al da e ova se lau miliona e vai ova se lau miliona la fonga company o le nei e tau mo fai e koleti mai ova se lau miliona e leo se tupe lai au ta pisa ma utu fono sa buai ile mata mata i tūlanga le ano noa i o company a saina wanga i atu tono al tātu. O leo putau tino, wana ona e li tupe o tangata nei. E le no po fe tanu ai, po fe toi avi. Ai ole moni mau pali i kampo ua ai le pola. Se kukusa saina o lo fai business i tonu o Samoa, ma Aotearoa, ma Ausitari. E koe kala umaku pe mea ngō mai. Ai, ila li poti e ova se lau miliona. Tupe e ao o na maua e Samoa. E ala i la fonga company. I tu tonu urgai. O la men tupu, i le fia tau sanga o tūlai mai tu ila e pasa lele mali le ngoi malvai. Ai ole nei fatua tūlai mai se whainga malo ua e filfilia sa moa e mwha manuia i eile tua o sa pau.
o lato ngā lue. Tau ma whai le mesili na i whapena. O nā tia e le tātu, ma whaatu mawina le matanga o fia o Samoa molong tamao atu. E rei kiki ngai kupe. Ua a ngai fuafua ngā le tā whaingama. I le tele o business ma company nei tonu o le tātu, ma le saililinga ma le susu eka. Ma avanoa o tuina atu ina i whapena, ona toi tutongi nai. A lato la fonga e tatau on tutongi i lea vai tausanga, ma lea vai tausanga, i tala wha ale tupe o sos tausanga ma sos whainga mau. A misi ina. Olea. O tau on tiki fafo. Ave ese, leanga e tau leanga ai. Le tau de leia, o le ingoa o le tamalotu potasi. O Samoa, o le penina o le West Pasifika. Le autu o le launga pari i tampo ua ai le polango. O le aululu fangu. Ma le au safu fai e malulu o potu. O ofisa. O lato te tau fo i susu o le Povi. O na o lato fia le lato te mimiti. Ma sa o loto ai. Na o talangoa ilmtanga luenga wa onga ma le soifua malolo. Ai whapito au ngafa sa whamtalanga sa moai ma lau tāpua i whawhongfonga. Ma tu sa o se langona o papali ili nei li tampa ua ai le polango a. Lau fionga il minsta, o mtanga luenga o le si o manga o le tātu. Lau fionga toi sulsulu seprik. Ma lau mtanga luenga. O le upu tau tino li sa ilinga, ma le susu enga, ma le wam aia papali ili tampa ua ai le polango o lau fionga he le minsta. Talo fai. Talo fai i tūlanga o loo whaatino ai. Lea fo i matanga luenga tā ua o le tātu. Le matanga luenga ia ngai i la au ma le vau o le tātu. Le matanga luenga ia ngai i le puipuinga o le ngātai whale o le tātu. Le matanga luenga o le siusionanga. Na tāwhiloa i malau fionga le minsta. I le nāwa ia sa matua atu e pei ona o malanga atu i sa. Na tau tino le solo pari i tampo ua ai le polango, ono o tūlanga e pei ona iai, siatina ina ma tau whainga whanau, i tutono le tātu at nuu Samoa, e hatia e hei ainga. E tau tuai nuu mare kalesia, ai a Samoa, mon tangata. Ua manino le mata upua le tampo ua ai le polango, i le tāpua i whawhongfonga la ufionga le minsta. Ua o tau li meina fo i le tusi wa tu ina mai, e le o lo a vea ma whaulurunga. O le matanga duenga, o le sisi o manga i le teimi le nei Samoa. Ai mai se la ufionga le minsta, ua tu usau i aise la ngona ma se, whatau wa au pari i le tampo ua ai le pola, le anga i le moa. Ai mo Samoa poto. E ni sa i linga man su enga toi titi fama sina o anga i pe iai e matanga buenga le su manga ai le se tari manino ma se autu pale mauti noa sa moai lau tāpua i whawhongfonga ai mai se le whawhongfonga anga la ufionga le minsta e tu ina mai o tātou tangata ai ala whatau wa o pali i le tampo ua ai le pola. Na uia e le whanau wala whaatula. I mea umai whapena o na whaatonu whalau mai e le tulafono ai maise alu tangata. E whaatino ai se atina e patau mawhainga walawa le atina ina o ai. Ai ole ale mea o tupu. Ua toso whaapau tolo ai e loi le mataupu.
pe a fai o iai le moni ma le whamao. Le sa i lilinga ma le susuenga, ale matanga buenga o sisio manga sa moa, ai mai se la ufionga le minsta. O fea o iai le sa. A o fea o iai le pi onga o mea whapuri. Danga iatu, feiloa i mali tamaita i olo avea o fisa sinia, principle. Fesilingia. O lo malama le lei tūlanga i pei o nā ngā i atuai, ma le wha ngā solonga o si tepu. E a ngā i atuai le pa ia mre mamalu o Samoa, ai mai se fōi o le whata wā o pari i nei tampa ua ai le pōlanga malona aika. Au mai le tari. Ua whaatino o lono manako. Ai sau le tali, ana i atu, i le o lo o tā ua o le ACEO. Wo, i ele mata. O le upu tau tino o le polkalame, ma le upu tu sa o pari i tampa ua ai le polango i la ufionga le minsta. O te tau ona sei. O te tau ona whai le whai unga. O lea a unga no fo inga tangatani. Ai o lo ta halo. Lo la tu whaia ngā ioinga, e tau leanga i nai le mtanga luenga, tau leanga i nai. La ufionga le minsta o le so manga, tau leanga i nai. Le malo filfilia o tula i mai, le whatu o tua i le atua sa no utas. O le upu tau tino le na. Wa na ona lato lulu fangu le teimi ni nei masao whai. Wa lato tau fo i susu o le Povi. Ona sa o loto lea. I o lato umana onga. Ai ua le whaatino ngā lua. Na tofi ai ma filfili ai. I lo lato to mai. A wa lava. E tau tuaina o Samoa. Susau siolo. O le tamaita i ma o ia nā. O le ofisa sinia. Le ACEO. Moa whanua. Tonu sina. Povi. Ua matautia. Tūlanga i pe ona whaatino ai. Laudua ngā nueng whai. E whamaruru atu pari ili tampo ua ai le polango ma le tamu whinga le whanau. Mātou te le ngā whatia. O tau manao. E mātou te le fia whaia o lau tau langona. Mou tau mo onga mou tau manao. Ini tau i e pe ona tau tilo i ai. Le anga o le whātonunga pari ili tampo ua ai le polango i le whanau. Ala o le tūlafono. Ia ui pea i tūlanga o lo whāton whalau mai i le tūlafono ai meisa mtanga guenga i le taita inga ala ngufionga i minsta o le siusamanga. A tono mafu anga i o whawhainta ai i al mta upu ale nei fo i whatawa a sa moai malau tāpua i whawhonfonga. Ona e sāwa vari i ala o le tūlafono. A o lato mo onga mo lato manao. O le upu tau tino, o te le ngā whatia. Leanga ni ala wha soli tūlafono. O lo wha pēnā ona mai e loto manao. Ai sea o tau whaia, ai wha pēa, le tampo ua ai le polango, ma le tamu whainga le whanau. Ai sea o tau tu whauai, inisi o tangata o lo whaatino ina pēa, le ngā luenga i tūlanga o le iliina o lau papa uale mana onga o tātou tangata. Aisha. Ona ua sua malie le tatau ngā susu o le Povi. O te le solamuri. O te le foi. E tu alanga i le amia. Whaaftai i lau fionga le polisilia no tanga luenga. Le CEO no tanga luenga le siomanga. Ono le tusi wo tau di maina.
Le ala isal noa, Francis Brown, reo pena, wa o tau li maina, le tusi o tu ina mai e lau fionga, le pole sili al matanga, paulona, e whaano noa le anganga ma le mafufau. I le whao puina ma le talinga o le tusi o tu ina mai, ma tauni maina e papari i tampa ua ai le pola. Ua ato e tusi ai lo ua au ma e whape mai, anga i atu e whawhiangai. Ma mafuta ma le o lo o fesosoni atu i ate oi. Ai sia i lato nei, na te tena i o lato mata, mo lato langona, ina ua o atu le mta upu, i le lau ala o fionga, ale Fagu. Ai sia no lato o te ni aina i le whanau o papali, whailoi o lato winga, mae, le ita. Ina ua o atu le mta upu i lau fionga, le anga e sulu whai e sa ili le anga tonu, o le talina. Ua sulu whai atu, ia te oe lau fionga i te maita i CEO e sa ili le anga tonu. Ua mana o mia se tai. I tūlanga ua lava, le whaatinoina, o le hatina ina o aika. Le tautua ina o le atnu i o lato ngana. Ua o le mta upu i lau fionga le minsta. Lau fionga to susulu, tulou le swafa. Tulou lau fionga, tulou le malo, tulou le whainga malo. Ua i luma o lau fionga, mea umasa e fina ngalo ia. Ua i luma o lau fionga tūlanga na whaatinoina i ala o le tūlafo, na sāvalia e papali i male ai. Ono o tūlanga o lau whaaton whalau mai, ale mtanga luenga o le sio manga o le tātu. E varu alu sia a o le whau. Ea. E tu sa o le tatalo papali i tampa ua ai le polango. Lau fionga le minsta. E au ona whai. Le tonu mo le angia tonu. Le sao i le sao. Ona o tūlanga. O loo i ei pēa le anganga e fiewha tautua. I le atu. E tusa. Mga luenga. Ua foa i mai. E le atua o sa bota. I le whatau waa. O le nei ainga ma le anganga whawa. Se e tanga i ane. Sila ane. I le mata upu. Na au soli vali nai. Le mamalu o lo ofisa. Na tui na tuai lau whaatununga malosi. Ile CEO ma le ACEO ai maise. O ofisa o le sio manga i le aso na tātou whelo ai ai. Tu umanga luenga. Sumai. I lo ofisa se i tala noa mta upo. O rea karinga mai. O lo ua whaia le fono. Ua tala noa ina mta upo. Apu pari i male ai. Ai ale tusi o tau ni meina pari. I le tau ni ngonuan. Le anga le upu tau tino o lau fionga le minsta. Ua tusi mai mo a male ai. Ai au noa ma se kopi e tui natu. Se i sila i ai. Lau fionga le minsta. O le sio manga o le tātu. Mai lea tusi o lo whapena o na saini ai le au. O leo lo avea CEO o le mtanga luenga o sio manga. Le a fionga ia le ala le sonoa. Reo pena. Ua tali mai ai e la ngona ai le whanono. Ai whamara au tu o le launga pari i tampa ua ai le polanga o Samoa. O le vaai lea. O le matamata lea ma o le maitau lea. Ua to tele i la tau lo whapena o na tūlai mai matangiolo. Tō fia ma filifilia i le anu noa i o matanga luenga mga luenga le tā malo Samoa. O i la tau lava o le au rurufa. Eo. O i la tau lava o te ngata ua nao na rurufangu. O la tau te tau i susu o le Povi. Ai whamai a le Povi. Uma. O le umanga le Povi. Uma. Talo whai. E le sol muni pari i tampo ua a le Povi.
Le ano noa i o mea safa pena. O na mau ele whainga malanga pari i Samoa. Ai o le tūwhono ma le tūalanga. Ile ta whainga malo u whiwhilia ma tūlai mai. Ile te au ringonu. E mana o mia e Samoa pot. Maon tangata. Le ani o tonu o le whai. E tō tele i lato, le tioa. Le tioa lava atu alanga. Le taitai fono le whātua tua i le atua Samoa utasi. Lana fionga i le minsta o whātu anga mawhainga whaiva o tātu. We le solamuni. Ona o loto tele pe i lato. O lo lato tutau ma susu o le Povi. I tō whinga mga lueng whai. O lo i tutonu o le tāmalo. Pai au ona se. Te la au lea ma whatu ia. Na tō mai i le soifuanga lua o nei tangata Samoa ele hero pipi. O whatu lea ngai. E ao lava o na mutua i se. Ma ia mate. Leanga ua mana o mia e Samoa poto. Ua mana o mia e tangata tau ati ai. Le moni, le tonu, ma le ami o tonu. Wa lava le atina ino a inga le tautua ino nuu mafio anga ma le kale sia pa ia le. Aia, le tautua ina o le tamalotu o tasi o sa. A solua sumar wha o le mafina ne. O le a whātaunu ina ai, le whainga whiwhilinga ma le whainga palota lai titi a vai maunga le tō. Ua manino le sui o lo mo i lalo le fu al fatu tua i le tua Samoa utasi. Vai maunga le tolu o lo ina le tofa, le moe ma le whaututa. Palota i le musmusunga le anganga o le tua. Palota i le sui o le fatu tua i le tua Samoa utasi le afionga i ala utimuia. We lese ba. Taunu uai. Le mana onga momonga. O lau tau tūmano. Palota. Mo le sui al whātua tua. I le atua Samoa utasi. O tapor kalamele nā Samoa ilo wātu nū pele. Manatu ai papali ina nei la autou au ona. Mamotu ngā afa whātampo ua ai le polango e morita i atu. Se motu ngā afa ua lava. Lau tāpua i whawhongfonga ma lau sila mai moa i tāpor kalamele. Tau ina ia whamanuia le atua i lau tāpua inga. Mana lau whawhongfong anga Samoa manuia maunga tetele sei o lava i seo pito i titi o lau tini. Manuia taitai o le tātunu ma le tāwhainga malo. Aia, le aina sālebi. Pa ia i lau whaingan tofi le atua. I lea whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga. E o lava i a fionga i pātele mtamatisa. Ola la auto o. Pali ile nei, fia i waa ta aula mo le lua. Ma ta por kalame fai pea. O motu ngā afa. Whatampo ua. Ai le pola. Ka whira i sia sorat mai. Ai mai temi. Soi fua mai manuia lau tāpua inga sa.